يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اعلموا, вайна ха деза, أن للرجاء, Даьла къахетамга сатувсара, جناحين, ши ткъам ба цун. بهما, цу шин ткъамаца, يطير المقربون, Далла гарга бахараш гӀетт, إلى كل مقام محمود, хоастаме мел йолча моттиге, дарже. بهما, цу шин ткъамаца, يقطع من طرق الآخرة كل عقبة كؤود, хало мел йолаш йолча хӀаман цу шин ткъамаца саг дехьавоалаш, цу Даьла къахетамга сатувсара ши ткъам ба. وروي, дийцад, عن أنس, Анасах дийцад, رضي الله تعالى عنه، أن الأعرابي, акха Ӏарбий хилар. قال, аьлар цо: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، من يلي حساب الخلق, халкъа хьисап де тӀаоттаргвар малув, аьнна, хаьттар цо пайхамарга. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: الله تعالى, лакха вола Даьла ва, аьнна. قال الأعرابي, тӀаккха цу акха Ӏарбечо аьлар: هو بنفسه, ше дергдий цо хьисап, аьнна. قال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: نعم, ше дергда цо, аьнна. فتبسم الأعرابي, тӀаккха из Ӏарбий велавелар из, велакъажар из. وقال, аьлар цо: إن الكريم, сий долаш вар, إذا قدر, цун низ кхаьчача, чӀир леха низ кхаьчача, хьона во де низ кхаьчача, عفا, къинтӀера воал из, وإذا حاسب, хьона цо хьисап дича, سامح, камаьршо ю цо, аьнна, аьлар йоах Ӏарбечо. وروي, дийцад, في بعض الكتب, хьалха дӀадахача жайнашкахь, Дала йоах, аьнна, хьоахадаьд. Дала йоах: ولا يبكي عبد, лай велхаргвац, من خشيتي, сох кхеравенна, إلا أجرته, аз из лоравеш вар, من عذابي, сай Ӏазапах. ولا يبكي عبد, лай велхаргвац, من خشيتي, сох кхеравенна, إلا أبدلته, аз из цун велхар хувцаш мара, ضحكا, из гӀадвахарг, في نور قدسي, са сийлен, са возален нургахь, في الجنة, ялсмале чу, йоах Дала. ومن بكى من خشية الله, Даьлах кхера, кхера-кхераш вийлха саг, حتى تسيل قطرة من دموعه على الأرض, цун бӀарг тӀадамах тӀадам лаьтта Ӏобожалца из Даьлах кхера-кхера из вийлхача, لا تمسه النار أبدا, цӀаккха жожагӀате хьокхаргьяц цох, йоах Дала. Дала Къуръан тӀа, أستعيذ بالله, Хидар пайхамар, Муса пайхамар вувцача метте: وكان تحته, цу Муса пайхамара из нийсбаь, хьатоабаьча пен кӀал, كنز, ганз йоалар, لهما, цу шин дезалхочун, цу ши бода, аьлар цу метте, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم, цу аята тафсир деш: كان تحته, цун кӀал, لوح, цхьа улг дар, цу пена кӀал, من ذهب, дошох яздаь. Дошох улг дар из, مكتوب فيه, цу тӀа яздаь дар, خمسة أسطر, пхи мугӀ язбаь бар цу тӀа. أولها, хьалхара мугӀ: عجبت, тамаш ю аз, аьнна, яздаь дар цунга. لمن أيقن بالموت, валарах дог тийша вола саг, كيف يفرح, из гӀад мишта ух, тамаш ю аз, аьнна. وعجبت لمن أيقن بالنار, жожагӀатенах дог тийшача саго, كيف يضحك, из вела мишта лу, тамаш ю аз, аьнна, яздаь дар цу тӀа. وعجبت, тамаш ю аз, لمن أيقن بالقدر, Даьла кхелах дог тийшача саг, كيف يحزن, цо гӀайгӀа мишта йо, тамаш ю аз. وعجبت, тамаш ю аз, لمن أيقن بزوال الدنيا, дуне дӀадаргдолга дог тийша вола саг, وتقلبها, из дуне кхесташ хилар, بأهلها, ший дезалца, цу дунен чу баха ахӀлолца, цхьан дийнахьа цхьаннега дика кхоачаш, вокхунга во доагӀаш, дика денчунга юха во доагӀаш, во денчунга дика доагӀаш, из дуне кӀалтӀадувлаш хиларах дог тийшачунах тамаш ю аз, كيف يطمئن إليها, цу дунега цо тем мишта бу. وفي الخامس, пхелагӀа улга тӀа яздаь дар: لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, аьнна. ТӀаккха сага Ӏамал йохаеш долча хӀамах, сага дегаш долча, цун дегахь йолча воча Ӏамалах, Даьла къахетам дег тӀара дӀабоаккхаш йолча Ӏамалех Ӏамал я саго ше деш долча хӀамах тамаш яр. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад-кх: «لو لم تذنبوا», оаш къа ца дой, шо къа деш дийцаре, «لخشيت عليكم», шоана тӀехьа кхераргвар со, «ما هو أكبر من ذلك», цу къинел, къа дарал доккхагӀа долча хӀамах кхераргвар со. Из фу дар аьлча, «هو», из «العجب», саго ше хьадеш долча хӀамах тамаш яр да, ший Ӏамалах тамаш яр да, ший Ӏамалах доккхал дар да, ше дечох цхьа хӀама хетар да, аьнна, аьлар пайхамара. «فجعل العجب», тӀаккха саго ше деча хӀамах доккха хӀама хетар, ший Ӏамалах цо тамаш яр, «أكبر من الذنوب», къинойл доккхагӀа даьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وقيل لعائشة رضي الله تعالى عنها, Ӏайшатага хаьттар: «متى يكون الرجل», къонах маца хул «مسيئا», во къонах маца хул, къонахчох во деш волаш во къонах маца хул аьлча, قالت, Ӏайшата аьлар: «إذا ظن أنه محسن», ше дика ва аьнна цунна хийттача, во къонах хул цох, аьлар Ӏайшата, رضي الله تعالى عنها. أوحى الله تعالى, лакха волча Дала вахьи дир, йоах, إلى موسى, Муса пайхамарга, عليه السلام. «يا موسى», аьнна, аьлар, йоах, Дала: «قل للعالم», Ӏалам сага алалахь: «لا يعجبك علمك», хьа Ӏилмано хьога тамаш ма яйтийла, хьай Ӏилмаца тамаш ма елахь. «فإن أعجبك», нагахьа санна цу хьа Ӏилмано хьога тамаш яйте, хьай Ӏилмаца хьо тамаше воале, хьо нахал тӀехьахета воале, «فقل», дӀаалалахь тӀаккха цу сагага: «إلى متى أجلك», хьа Ӏоажал маца я, алалахь. «وقل», алалахь, «للقوي», низ болаш волча сага алалахь, чӀоагӀа волча сага алалахь: «لا تعجبك قوتك», хьа низо хьога тамаш ма яйтийла, хьай низаца Ӏеха ма лелалахь, аьле, алалахь. «فإن أعجبتك», нагахьа санна хьай низо хьога тамаш яйте, хьай низо хьо Ӏехавой, тӀаккха алалахь цунга: «فامنع ملك الموت», малакал-мовт юхатохал тӀаккха, «إذا جاءك», хьайга деча, нагахьа хьо чӀоагӀа вале. «وقل للغني», вӀаьхийча сага алалахь: «لا يعجبك غناؤك», хьа тароно, хьо вӀаьхий хиларо тамаш ма яйтийла хьога. «فإن أهل الدنيا», дунен ахӀлой-м, «يردون فرادى», къематдийнахьа махьшар боалабеча хана цхьацца боалабергба хьона уж, е таро хургьяц хьона царга, е дезал а хургбац хьона. Нах санна тӀабарза доацаш, цхьацца волаш воалавергва хьо массаварг, аьнна. ТӀаккха саго ший Ӏамалах, ший дегӀах тамаш еш дола бахьанаш, бархӀ бахьан хьехаду жайно. الأول, хьалхара бахьан да: أن يعجب, саго тамаш яр да, саго доккхал дар да, саг Ӏехавалар да, ببدنه, ший дегӀ чӀоагӀа хиларца, وصحته, ший могаш хиларца, وقوته, ший низ хиларца. ТӀаккха саго фу де деза аьлча, цох кӀалхарвоалаш хилча, فلينظر, тӀаккха уйла е еза цо, أنها, ший дегӀ, كيف تمزقت، تمزقت في التراب, из каш дӀаделача, из ший каш дӀавелача, цу лаьтта чухь ше вӀашагӀ мишта воаккхаргва, из ший дегӀ вӀашагӀ мишта дергда уйла е еза цо. وتفتتت في القبور, каш чухь дом хинна, декъа а денна, талха а талха, ший дегӀ дӀа мишта дергда уйла е еза цо. Цох цо уйла йой, ший дегӀа тамаш ергьяц цо, ший дегӀаца Ӏехалургвац. الثاني, шоллагӀа дола саг Ӏехавалара бахьан, القوة, дегӀа низ ба. كما أعجب Ӏавж бин Ӏад яхаш хиннав жугтех цхьа саг Муса пайхамара заман. Цо ший дегӀа низах тамаш ярах дар. Цо фу даьдар аьлча, فاقتلع جبلا, лоам хьал а баьккха, озабаь лаьттах, ليطبقه على عسكر موسى عليه السلام, Муса пайхамара аскара тӀа из ӀотӀатоха аьнна. Из джабабират лакха вампалаш хиннаб уж, Байтул-Мукъаддас йоаккхача хана, из лоам хьал а баьккха ӀотӀатоха цо уйла йича, فنقب الله, Дала Ӏург яьккхар, تلك القطعة, цу лоамах, حتى صارت في عنقه, ший фоарт ӀотӀабилла, Ӏург а яьккха, кач Ӏочубилла, лаьттах цу лоамо Ӏочувахийтар из. Иштта Дала ший цу низах тамаш ярах бекхам бир цунна, йоах. الثالث, кхоалагӀа дола саго тамаш еш дола хӀама, العجب على العقل, ший хьаькъал долаш хилара тӀехьа, ший хьаькъал ира хилара тӀехьа тамаш яр да саго. Ший хьаькъал хеташ, وترك المشاورة, дагавалар дут цо, ший хьаькъалца кхоачам бе. واستجهال الناس, нах Ӏовдал хет цунна. بالاستغناء بالرأي والعقل, ший хьаькъалца кхоачам бе, со нахаца дагавала везац аьнна хет цунна. وهو لا يظن بنفسه إلا الخير, ший дегӀаца дика мара мотташ вац, ший нахал тӀехьа хет цунна, ший дика хет цунна. ولا يفطن بجهل نفسه, ший Ӏовдал хилар кхетадац цо. Цунна ший дика мел хет, ший хьаькъал долаш мел хет, ший Ӏовдал хилар кхетадац цо. ТӀаккха ший Ӏовдал хилар кхета ца деш, فيزداد عجبا, кхы а ший хьаькъалах тамаш е соввоал из. Бал бакъда цу сага фу де деза аьлча, ينبغي, тоам ба цунна, أن يعرف مقدار عقله, ший хьаькъала боарам биста беза цо, من غيره, кхычох, لا من نفسه, ший хьаькъал ца а дусташ, кхыча наьха хьаькъалца ца дусте, ший хьаькъал доацаш тӀаккха да цун. الرابع, диълагӀа дола бахьан, العجب بالنسب الشريف, сий долча тайпаца, со дикача тайпанах ва, со дикача даь воӀ ва, са дай дика хиннаб аьле, цунца цо тамаш яр да. حتى يظن, мотт цунна, بعضهم أنهم ينجون بسبب شرف نسبهم, шоай тайпа сий долаш хиларца, шоай дай сий долаш хиларца кӀалхарбаргба аьнна мотт царна тӀаккха. ولقد شرفوا بالطاعة والعلم والخصال المحمودة. Уж хьалха дӀабахараш-м, цун дай-м, Далла мутӀахьа хиларца сий долаш ма хиннабий, Ӏаламнах хиларца сий долаш ма хиннабий, дикача белхашца сий долаш ма хиннабий, لا بالنسب, тайпаца мича хиннаб уж сий долаш. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар-кх: يا معشر قريش, хӀай са цӀен нах, хӀай къурайший тоаба, аьлар цо. يأتي الناس, нах боагӀаргба шоана, يوم القيامة, къематдийнахьа, بالأعمال, шоай Ӏамалашца боагӀаргба шоана нах. وتأتون بالدنيا, шо дуненца доагӀаргда, тхо пайхамара цӀенах да яхаш, Ӏамал еш дац яхаш. تحملونها, из дуне хьадахьаргда оаш, على رقابكم, шоай фоартамашта дилла. تقولون, оаш яхаргда: يا محمد، يا محمد, яхаргда оаш. КӀалхардаха тхо, тхо хьа тайпан нах ма дарий, яхаргда оаш. فأقول, аз, هكذا, иштта, أعرض عنكم, шух дӀа а вийрза дӀагӀоргва со, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха فبين, пайхамара белгалдаьд, أنهم, уж хилар, إن مالوا إلى الدنيا, ший цӀен нах дуненга товже нагахьа санна, لم ينفعهم, царна пайда бергбоацилга, نسب قريش, къурайш тайпа дар аьнна пайда бергбоацилга пайхамара хьахайтад. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад тӀаккха: يا فاطمة بنت محمد, хӀай са йоӀ ФатӀимат, аьлар цо, йоах. يا صفية عمة محمد, хӀай са даь-йиша Сафият, аьлар цо. اعملا لأنفسكما, шоашта Ӏамал елаш. لا أغني عنكما من الله شيئا, аз Даьла Ӏазапах, Даьла оагӀорахьара хӀама кхоачам бергбац шоана, шоашта Ӏамал елаш, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха فمن عرف هذه, ер кхетадаь саг, ер хайна саг, كيف يعجب بنسبه, ший тайпаца тамаш мишта ергья цо, тамаш е тоам бац цун. الخامس, пхелагӀдар, العجب, саго тамаш яр да, بنسب السلاطين الظلمة, зулам деш бола паччахьий ший цӀенах хилар, тайпах хилар, аьлий тайпах ший хилар, цар гӀончий тайпах ший хилар. دون نسب الذين عدلوا, нийсхо еш дика аьлий, дика паччахьий цӀенах хилар тамаш ца еш. وهذا, ер, غاية الجهل, Ӏовдален чаккхе я ер. لأنهم, уж боландаь, لو انكشف ظلهم, шоай мел ийша ба, шоай мел кӀалбиса ба цар кхетадоре, في القيامة, къематдийнахьа шоай мел хургба царна, мел ийша хургба цар кхетадоре. وقد تعلق الخصماء, довхой товсабенна. Са дакъа хьада, Ӏа сона даь зулам хьада, са хьакъ хьада яхаш довхой царех товсабенна. والملائكة, малейкаш, يجرونهم, уж, على وجوههم, баттамашта гӀолла Ӏотекхабеш, إلى جهنم, жожагӀате уж нах чуозабеш, иштта царна уж бӀаргабайча. ТӀаккха-м لتبرؤوا إلى الله منهم, тхо цар тайпах дац хьона, тхо цар цӀенах дац хьона яхаргдар хьона цар, цига царна уж бӀаргагуре. ТӀаккха ولكان انتسابهم إلى الكلب, укх жӀалий тӀехьенах ва со, والخنزير, укх хьакхий тӀехьенах ва со аьнна цига волавалар, أحب إليهم, царна дукхагӀа дезаш хургдар хьона, من انتسابهم إليهم, царга, цар тайпах ва со аьлча. السادس, ялхлагӀа дола бахьан, العجب, тамаш яр да, بكثرة الأولاد, ший дезал дукха хиларца. والخدم, шийна цӀагӀа чулелаш бола гӀулакх деш бола нах дукха хиларца. والغلمان, ший лай дукха хиларца. والأقارب, гаргара нах дукха хиларца. والأنصار, гӀончий дукха хиларца. والأتباع, тӀехьа баржаш бола нах дукха хиларца. Со дукха нах болаш ва, со чӀоагӀа ва аьнна цох тамаш яр да. ثم, цул тӀехьагӀа уйла е еза цо: كيف يعجب بهم, царца тамаш мишта ду цо? وإنهم, уж, متفرقون, дӀа-хьа къаьсташ бий цун гонахьара. وإذا مات, из велча, فيدفن في قبره, каша дӀаволалург ма вий из, ذليلا, ийша волаш, مهينا, вей волаш, وحده, цхьаь волаш. لا يرافقه ولد, дезалхо цунца цхьана цу каша воагӀаргвац, ولا أهل, цӀен ахӀлой боагӀаргбац, ولا عشيرة, тайпа доагӀаргдац. فيسلمونه, из дӀалургва цар каша Ӏочу а вилла, إلى الحيات, бӀехалашта, والعقارب والديدان, нӀанашта. وهو из أحوج أوقاته, эггара цу ший гаргарча нахага, цӀен нахага хьашт волча хана цхьаь вета-вета дӀагӀоргба уж. وهم يهربون منه, цунах байта дӀагӀоргба уж дунен чухь. وكذلك يهربون يوم القيامة, къематдийнахьа цунах ударгба уж. ТӀаккха فأي خير, малагӀа дика да, يعجبك, хьога тамаш яйташ дар, فيمن يفارقونك في أشد أهوالك, эггара халагӀа йола унзарлон чухь, эггара халагӀа дола хьога хьал долча хана, хьо вета-вета дӀагӀоргвола цу нахага малагӀа тамаш ергья Ӏа? Уж хьайца дукха хиларца, хьайна гонахьа хиларца фу тамаш ергья Ӏа? بل, бакъда, لا ينفعك, хьона пайда бергбац хьона, хьо дунен чура дӀакъаьстача, хьога валар деча, إلا عملك, хьа Ӏамало мара, وفضل الله, Даьла камаьршоно мара. السابع, ворхӀлагӀа дола бахьан, العجب بالمال, ший рузкъаца саго тамаш яр да. ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара бӀаргавайра, رجلا, цхьан къонах, غنيا, вӀаьхий саг вайра цунна, جلس جواره, цун уллув, цун юхе, فقير, цхьа миска саг Ӏохайра. فانقبض منه, из шийна юхе Ӏохайча, иштта аьнна хьаозавелар из цох, из шийна хьахьокхавелар-кх кхераш. فجمع ثيابه, ший барзкъа шийна хьатӀакорчадаь, цох дӀахьокхаделар-кх кхераш, иштта хьаозавелар из. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар цунга: أخشيت أن يعود عليك فقره؟ Цун къила хьайна хьатӀаялар кхерар хьо, аьнна, аьлар цунга, йоах, пайхамара. Иштта бехк баьккхар цо, йоах. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: بينما رجل, цхьа къонах, يمشي في حلة حسن الثوب, хоза барзкъа дувхаш воагӀаш вар из, гӀаш. فعجب بنفسه, Даьла, сона тӀадувха барзкъа, со аьнна, шийх тамаше ваьлар из. Со аьнна хийттадалар цунна. فخسف به الأرض, Дала лаьттага Ӏочуэстар из, из бахьан долаш. فهو يتجلجل إلى يوم القيامة, къематдийнахьа Дала цу лаьтто Ӏочуозаш, Ӏочуозаш, тахан тӀехьа цу лаьтто Ӏочуозаш латташ ва из. فهذا, ер да-кх хьона тӀаккха عجب المال, рузкъах Ӏа ергйола тамаш. الثامن, бархӀлагӀа йола тамаш, العجب برأي الخطأ, гӀалат долаш долча ший уйлаца, ший уйлаца гӀалат вале, цох шийна шийдар нийса хетар да. Ше еш йола уйла харц яле, ше луш дола жоп харц дале, ше жоп тӀара валац тукуш, цунца Ӏа тамаш яр да-кх. أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара из хьадийцад, أن ذلك, из саго ший гӀалат дӀатӀаэца ца дагар, ший харц уйлаца тамаш яр, يغلب على آخر هذه الأمة, вай уммат тӀехьарча замангахь хургболча наха тӀехьа дукхагӀа хургдар из да. وبذلك, из бахьан долаш, هلكت الأمم السالفة, хьалха даха умматаш хӀалакхиннад. وجميع أهل البدع, бидӀат мел леладу нах, уж бахьан долаш хӀалакхиннаб. والضلال, тулбенна нах а, أصروا عليها, цунна тӀехьа дӀалаьттаб уж. لعجبهم, шоай тулбалара тӀехьа дӀалаьттаб уж, цар тамаш яр бахьанца, برأيهم, шоай уйлаца. ТӀаккха, من أراد, лайна саг, أن يكسر العجب, из тамаш яр ший дегӀах кагде лайна саг, диъ хӀама леладе деза цо. Хьалхардар, шийга мел долаш дола хӀама Дала кхетам бенна, Даьлагара кхетам болга кхетадеш хила веза из, цунца тӀаккха хӀама беш хила веза из. ШоллагӀдар, Даьла ниӀматашка уйла е еза цо, царга хьажа веза цо. Дала шийна мел лоаттадеш дола ниӀматаш цо уйла йича, ший йола Ӏамал, ший хьаькъал, ший уйла ийша хетаргья цунна, цунца тамаш ергьяц цо. КхоалагӀдар, кхера веза из, Дала ше хьадеш дола хӀама шийгара Дала къоабал ца дарах кхера веза из. Даьлах кхерарца, Даьла Ӏазапах кхерарца мошкъал хила веза из, тӀаккха ший дегӀаца тамаш ергьяц цо. ДиълагӀдар, ший къиношка хьажа веза из. Ший къиношка из хьажача, ший вона, ший дикал котдергдолга из хьажача, тӀаккха мара ший тамаш яр кагдергдац цо. وكيف يعمله, мишта ергья цо из Ӏамал? ولا يدري, цу сага мича хов, ماذا يخرج في كتابه يوم القيامة, къематдийнахьа тептар хьаделча, цу тӀа фу латтаргда мича хов цунна. وإنما يتبين عجبه وسروره. Цун гӀадвахар, цо ший Ӏамалах тамаш яр а, цунна маца хана белгалдергда? بعد قراءة الكتاب, ший тептар дийшачул тӀехьагӀа мара белгалдергдац цунна. Лакха волча Дала ший къахетамах ма доахалда вай. Дала ший даьча ниӀматашта, ший даьча дикашта тӀехьа хам бе, царна тӀехьа иман, тавфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.